Abig mitenand. Herzlich willkommen zurück bei mir beim Green Jay und heute wieder mal mit der Runde COD. Heute, denke ich, wird der Stream nicht allzu lang, weil ich eigentlich noch ein paar Sachen vorhabe so. Aber schauen wir mal, wie es läuft, auch mit dem Internet überhaupt und so. Ja. Wisst ihr, was ich meine? So. Infanterie, Maschinengewehr. Our mission is to destroy a battery of AA guns that's shooting down our bombers. But we have to push through enemy territory and Gut. take out those guns Gehen wir before Kraut sterben. Reinforcements Oh, arrive. Fängt ja schon gut Capture an. that Hä? Command post to get intel on Kraut Supi, defenses. Supi. Oh, wir sind schon bald tot. Bah, sag ich doch. Gut. Und da sind wir das erste Mal gestorben. Das läuft ja wie am Schnürli. Heute haben wir vor, sicher etwa 20, 30 Mal sterben. Mal schauen, ob wir das anbringen. Hä? Enemy down! Aha, fast, fast. In the courtyard! Da ist uns einer zuvorgekommen. Hä? Ja, und wir haben schon das zweite Mal sterben angebracht. Das läuft doch super. Tipptopp. Und da hat's einen Sniper und Sally. Sally, hallo, hallo. Hab niemand gesehen. Gut. Take that command post! Ja, nachladen, drücken. Dankeschön. Super. Watch the command post! Huhu. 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 Huch. Taking the command He's post! Down? He's down. Okay, he's down. Watch the command post! Oh. Attacking the command post! Ja. 2 minutes until enemy reinforcements arrive! Oh! Ah, ich hab doch gedacht, das ist keiner von uns, hä? Ja, das ist doof. Da hätte ich vielleicht sollen auf der Minimap nach einem roten Pünktchen schauen, hä? Doof gelaufen. By the command post! Nein! Ah, Dreck! Das ist klar gewesen, dass der dort kommt. Wieso habe ich das nicht erwartet? We need that command post! We got Jerry's in the command post! Ah, jetzt bin ich echt scheiße gewesen. Taking the command post! 1 minute until enemy Okay, reinforcements! gut. Aber mit dem Sterben läuft's immerhin. Das ist doch schon mal etwas. Alter, die sind gut, die sind richtig gut. Da mit dem Verteidigen und so, das haben sie gut drauf. Ficken! Ja, gut, ficken, gut, ficken. Ficken! Hey, endlich! Erster Kill, wow! Oh! Ja! Ich sag mal nichts dazu. Sterben, 10 Leute! Seconds left! Ja, und ich denke, jetzt bricht es eh ab. Gut, dann lassen wir das doch einmal drin, die kurze Runde. Und ja, der Stream bricht jetzt dann wahrscheinlich eh gerade ab. Dann lassen wir einfach da die 15 Minuten jetzt kurz da. Lassen wir drin, ha. Tu ich das mal nicht löschen. Sind wir mal lieb mit den Videos da. Mal schauen, ob es überhaupt noch am Senden ist oder ob ich gar nicht mehr muss weiterlabern. Sieht aus, als wäre es noch am Senden. Defend the command post and the classified intel is Sendet ja noch. Ja, super. Dann machen wir doch weiter. Schön, schön. Aha, okay. Hallo! Oh, das leckt böse. Das leckt ganz Taking the command Aua. Oh, es hat geklappt. Defend the command post, soldier. Das hat fast nicht geklappt. Hat's auch nicht geklappt. Oh, nein, jetzt bin ich tot. Ich meine, ja, das haben wir ja wollen. Hey, tot, hui. Hab ich extra gemacht. Wie mache ich das? Oh, guter Feind, guter Feind. Ciao zusammen. The enemy captured our command post, but the battle isn't over yet. Ich gehe, ich gehe. Stop the enemy Alles from gut, rebuilding the alles bridge we destroyed. Mach If they ich, mach succeed, their tank will advance. Ich schätze, ich komme da. Doch, ich komme da rauf. Airdrop incoming! Airdrop incoming. Oh, oh, oh.